Longle apatta kedotang ahempurvik aphan lamthe isi avepin pen Lal Bahadur Chauhan pu inut abangphu Longnit along stone quarry ingputangsi arlong kiphur paruhum. Number 20 Singhason MAC constituency angkang Duardisa Mauza keparlo SGB registered number 119 Longri Terang a-osopo Deuri Terang alongri Assistant Revenue Officer Phuloni Revenue Circle patta number 48, dek number 72 alongle chiri 30 adang lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan longle amidu khajona kitubom alongle Central Range Manja East Forest Division keparlo Account Beat Officer Longnit pen 3.5 kilometer kahelo Hawailangso pu Inglongpo mate Singhason Anglong akengri along Diphu Railway Station adung kedo Shivkaran Chauhan a-osopo Lal Bahadur Chauhan pu abangphu patta kedo ahemphuvek aphan NOC aphan lamthe isi ta parjujepin pen arlong kiphur akor mate stone quarry ingpudam tangsi aning hang aling arlong kiphur kaparuhum pu abirta longsi pherangke angno lamkar kipipon alamthe arjusinang. Miyadi patta kutei anisi akor dek paklang-et seta ako le dak ke remaining elo pu. Remaining ke ho 2014, 15 alongsi remaining, remaining ta laso ahut a-remaining abang ke netum NOC ta ave, ako alang a-tender aphrang laso pen aphrang ko-an ne tender kecho netum hata. Batai sita sorkari gaonbura aphan netum ke NOC ladak angbong laso alongle choklem nang, laso adong along, Hawailangso along adong along choklem nangpo. NOC thangta ave. Anke 2010 lapen 11 ahutsi neli patta kelong. Halaso arni ahut, 1920 pen ke neli sarpura atumsi halabangso area ke cheraikomlo lapen kedo kang kedolo lapen labangso area abangke lake Siloni Terang arong pusi pangtheklo. Labangso arong abangke nelitum pini arni anta labangso kadokave pen jhamela avepin nang pen ke labangso alam ta avepin nang. Acha otan pen ta Chauhan ke netum ha nangtum patta ave. Lake kapuni netum ha avepin pensi alang pachobei without osonsi netum aphan nangpu. Apotsi alang akorte chokchepiklo, Chauhan chokchepiklo. Netum aphan rong aso aphan netum rong gaonbura sarlar aphan netum nangdongthip pensi apen NOC nangpipe. Ako anone tender, ko anone la council tender, mane dak tender longji ma nangtum area, nangtum dak hodai dak kedo from adim, nangtum rong aso, nangtum mo office complain do koi, ante la NOC nangpitha, netum aphan sorkari gaonbura aphan netum aphan NOC unsa ta nanghanghe, ave, lake chobei non hangthe nangtum, nangtum government atum hangtha, lake NOC ave, without NOC lake. Dak kene, patta alongle, patta alongle alongsi, kene lo, mohor kori det. Mohor kori det. Oh. Mohor kori detlo. Amare ke lason ke netum ke ladak ke nejakan mena. Nejakan netum kedover hako pen ta kedo adim apotsi. Lasi ladak ke lason ke mohor ke kori longle. Netum pen kroikre. Dak ke klem longlelo. Dak ke klem longlelo. Klemthubom pulo tangte case tame pidetpo. Nelitum abangke. La-an lo jo mane netum patta longle pina apotsi ladak abang lason nangklem nang chokche. Pen kepon cheklo pini arni anta netum a-report nanglelelang pusi pini anta netum order pipelang. Sita, lapen Bikram Rongpi, lapen ACF Manja Range, lapen Diphu beat, mane Longnit beat officer, labangke Sarpo Ingti Kathar, alanglitum kopine understanding do pen, Chauhan pen kopine understanding do pen ako labangso a-tender ako kemuk, mane ako paklemthu alam toi pithudet. Lasi la মানে আমাক tender call কৰিছে, আমি টেণ্ডাৰটো লৈছোঁ আৰু মাইনিঙৰ পৰা আমাক এলটমেণ্ট দিছে। এইটোতো গভ লেণ্ড হয়, এইটো পাট্টাৰ নহয়। তে আমি গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা মানে লৈ পেলাইহে মানে আমি চলাই আছোঁ। এইটো government land actually. Talent pu alam sitame nelitum sitame pu neli longhai atum pen hemso atum pen sitame thanbomlo seta adang abangke netum aphan nanglang plot asotsi kene lo non kam klembomlo. Si ladak abangke pharjin pen netum sitame kesong aphan chesik lo si. Laso alam abangke do banghini cheral rang ave pu abang plot longkoklo. Lasi aphrang pen la nelitum ke la patta anta paklang-etlo, seta lahai patta aphan ke patta kejoi asonsi paklangdetlo. Lapen neli longhai amatsi ladak ke aphrang pen ta sorkar gaonbura pen aphrang pen ta lahai nelitum area pusi. Pen Bari Bor gaonbura, Pobesa do sorkar gaonbura ko-an do ma itum ta, itum aphan hangpo, kadokave pen, hai ke chingvar sar nangpo. Sar lar kote chetongpet, bikhor maya, sob chetongpet pensi itum ta rong be lason ke itum ta patta kedo adin jongsi monit atum outside atum claim long, without order pen claim long pu, laso order kal, do ma ave ma arju nangkokpo. Claim laso kethak abang nelitum kroidun thekthe. Athema dak nelitum si kedo lapen patta longle pina. Lasi nelitum ta kroidun thekthe labang. Periodic patta land kedotang alongle along stone quarry mining kangpu pen arlong kephoji aron ave lapen aron re pen kephotap lapen longle panahok tang adim alar anam chelong nangji pura Vosik achiklo niphai 24 arni SGB Longri Terang a-osopo Deuri Terang ahin pen Divisional Forest Officer East Division along damsi epak chiningri alo pajirdamsi number B/KAR/Hawailangso Stone Quarry/2020 to 2021/1245 to 47, dated 25/6/2020, email dfot.karbieast@gmail.com, GN Rongpi, Divisional Forest Officer, Karbi Anglong East Division, Diphu. Labangso ateng pen Assistant Conservator of Forest in charge, Central Range Manja aphan palang chari dun toilo. Lapen arlong kiphur asai ington serak nangpo puta DFO ahin pen Lal Bahadur Chauhan aphan lam paledet aphi ta pini arni anta arlong kiphur asai kangtonji kalisi aphi ong ahir ingtang ongsi machine rongrang pensi arlong kiphur paruhum bomlo. Lasi kemang hudam meme alam abangke kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplot lapen HAD mining a minister aphan langplot pen la-an kachomatha haidet abangphu Lal Bahadur Chauhan aphan langdunding poma pusi patta ahemphu Longri Terang SGB a-osopo Deuri Terang ahin pen pherangke angno lamthe karju padopon. Lapen Forest Account Beat Officer Longnit Sarpo Ingti lapen Assistant Conservator of Forest East Division Central Range Manja Bikram Rongpi lapen Lal Bahadur Chauhan atum angbong joijoi pen kachingki pahemso kedokok ajoinesi la-an kacheplang long haidetlo puta pherangke athengno Deuri Terang ahin pen akoi kipi alamthe arbokpon. অফিচৰ মানুহক মাতিছে, তেওঁলোকক ৰিপৰ্ট দিব দিছে, কি দিছে নাই দিয়া মই নাজানো, কিন্তু যিটো মাটি হ'ল গভৰ্ণমেণ্টৰ লেণ্ড, তেওঁলোকে ক্লিয়াৰ কৰি দিছে এইটো। গতিকে এইটো কোনো পাট্টা নাই ইয়াত, মানে মাইনিঙৰ বস্তুটো কোনো পাট্টা নহয়। আৰু এইটো gov land already মানে তেওঁলোকে ক্লিয়াৰ কৰি দিছে। গতিকে আমাক গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টেণ্ডাৰ দিছে, আমি কৰি আছোঁ বাৰু। আৰু বাকী ইয়াত কোনোবা যদি পাট্টা আছে, তেওঁলোকে ARO অফিচত যাই পেলাই ক্লিয়াৰ কৰি লওক, ক'ত আছে তেওঁলোকৰ পাট্টা, কোনখিনি, এইখিনিতো পাট্টা নাই তেওঁলোকৰ, মই জনা মতে আৰু। কাৰণ মই Kopi chomatha ne, neli area atum patta kedotang area ko-an nelitum patta kedotang laso area. Laso area che, itum patta chepaklang ta atum kroikre. Ya, lake ason ne, epilo nangtum patta kori hena. Pason ne nangtum patta bi ne, atum kalot pusi, dio la patta nanglang ne jo. A patta do netum. Anke netum aphan ansi yang sebe. Rong aso aphan, bang konat aso netum aphan, neli chodetlo. Council atum ta bedun nangne, labang netum rong aso aphan nangdongrop hisap lo, lason ma ke netum kroikre. Chedongrop mane, council ta emethang Karbi amonit lo, emethang methang ajati lo, methang si council ta komatsi kebonai Karbi kadokave chelangpet Karbi atum, Karbi atum chelangpet pusi council ke lo. Tang adim apotsi la Chauhan ke, lake dak ke quarry paklem longlelo, ladak ke authority avelo. Mane lake netum hako pen ta netum daksi kehahon paphrang, daksi kepodo paphrang. Apotsi lake upai ave. July chiklo. July chiklo lahenlo jo. Neli July chiklo ahut pen sitame neli labangso application chupidamlo. Labangso application kipidam abangke alanglitum stop lo, July chiklo, June, July, August, August an klem, penelo bonlo. Labangthu bondet pen aphi chiklo jonvelang alanglitum labangso tender pidet pen mane keklem kangton apo aphi kopi koson pen ni, labangso DFO la, DFO abangke halaso arni ahut pen masi neli pon cheklo pon neli order pilongle pusi alangli nelitum DFO along chingkidamlo. Lake government alongle. Government alongle ke gutei all India ta government he. Seta dak patta area dokok. Rong asor alongle dokok. Rong asor alongle pulote lake government aphan ta nelitum ta khajana mana pidet, atik pidet, lasi methang alongle, thang ajakat. Laso angbong lasi alangli abangke klemji pu, la-an apaur ke labangso ahir chipi ke kopuson aru kong lo ne. Karbi atum ta kemne inut bang inut jek uthai bina bang lo. Itum ke bondetpo, ingsaidetpo. Public pen ta ingsai nangkokpo. Netum ke rong aso me ha angsong atum aphan ta chini, thang chini atum ke dak rong pen ta ingsai nangkokpo. So na bhai ke. Netum ke labang ke netum ke langle. Lason abang ke netum ke dhorjo ni. Netum patta che-otdong ke patta ehem hongthu. Kudang thuma abo si jongsi ladak richo nangcho pu ke jokta ehem dorep, ekut dorep, ekam dorep, emethang ahem dorep, ke ladak abo alang dak Asin noi, Ohom noi, jiman jikunu noi seta anjom avi lake. Manja pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong.